lo duhpi ka Bawi Jesuh. Pathian thu cu a nung ih a cak. Leilung tlunah thil tampi mak taktak hmuh ding theih ding an um. Cabu thu thawi pehpar aw in siseh, asinain Pathian ṭongkam lawnglawng hi a nung ih thil a ti theimi umsun a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi a si ruang uar a tlak ih Bible hi thungai thlak ih zingzoi a tlak ti kha von sim ka duh. Pathian thu cu a nung ih a cak fawn. Kap hnih hriam ralnam hnakin a hriam sawn. Kan pumpak nunah kan na a si len, kanmah ih nunnak ih a bal pawl khal in sunfai thluh thei, in khawhfai thluh thei, sobul vekin in sufai thluh thei, in subek thluh thei, kan hngalnak, kan ṭhat lonak khal khat lamah cun Pathian ṭongkam lala cun la takhap in hmual nei zet ih kan nun theinak dingah kan hmang suak thei lala. Curuangah kanmah ih nun tuahṭhatnak hrangah midang hrang ih kan hmansuah ding khalah Pathian ṭongkam kha a nung. Cule nunnak le thlarau an tonawknak le hlikhlok le thlik a pe awknak tiang a suntlang thei. A lenglam lawng si loin kan sunglam tiang hmuahhmuah hi Bible Ca Thianghlim in in thleng thei. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Kan sunglam nun tiang a dai bak. Kan sunglam nun tiang hi a thleng thluh thei. Milai thinlung ih duhnak le ruahnak tla a thei. Cumi ah ziang ruangah a nung kan ti thei? A pakhatnak ka sim duhmi cu cimih thei lomi a si. Kan Pathian sunglawi seh. Bible dodaltu hi an tam nasa. Tuihsun ni tiang khalah Bible a huat ih huan um asinain a dotu an tam pauh a si len Pathian ih thil ti theinak a lang deuhdeuh ih a dotu pawl a neh deuhdeuh, a pung a karh deuhdeuh. Ziang ruangah ti si len a nungmi Pathian thu si ruangah. Matthai bung 24 cang 35nak ah lei le van cu an cemral ding nain ka ṭongkam cu a cem dah lo ding. Curuangah Pathian ṭongkam ngaihlan lo si. Bible ah kir sal cingcing uh si. Pumpak in Bible kan kai fekfek kei uh. Bible parah kan ding kei uh. Ziang ruangah a nung kan ti thei? A pahnihnak ah Pathian ih thawtkhummi a si. Timote kuat khatnak bung 3 cang 16nak ah Ca Thianghlim hmuahhmuah hi Pathian ih thawtkhummi a si. Thutak zirhnak, zirhsual simhrinnak, a sualmi remsalnak le dingte nitin nun zirh-awknak hrangah a ṭha. Cutiin Pathian hna a ṭuantu cu mi tlamtling a si ding ih thil ṭha phunzakip tuah dingah thuam famkim neimi a si ding. Thil ṭha phunzakim kan tuahnak ding hrangah thuam famkim thlarau lam dan ah, taksa lam dan ah kan neih theinak cu Pathian thawtkhummi Bible a si. Cumi cu ziangha a danglamnak? Leilung tlunah mitui sim zo bangtukin cabu ṭha ṭha an um ko nain pakhat hman thawtkhummi an um lo. Thawtkhum kan ti le vekin ziangha a sim duh? Pathian hnen ihsi ra a si ruangah a palh lo, a sual lo, pakhat hman ṭong ding a um lo. Pathian kutsuak tinak a si. Cumi ihsin kan hmuh theimi cu leilung tlun ih cabu ṭha kan timi pawl cu san khat daih kum 10 a si ahhin cun an thu kha a hlun mei, a ṭhing mei. Bible cu Pathian ṭongkam a si ruangah a thok ihsin tuihsun ni tiang a keel ringring ih mi nunnak ah siseh, hmuar a nei ringring ih Bible cang pakhatte kan siarmi hmang khal in Pathian in kan nunnak ah thleng awknak a thlen. Ziang ruangah tile Pathian thawtkhummi a si. Bible kan sunsak ding a thupitnak cu thil dang hmuahhmuah cu pakhat hman thawtkhummi an um lo. Bible lawnglawng a si, a sual thei lomi a ṭha bik Pathian in pe. Curuangah Bible ah kan kir sal ṭul. A pathumnak ah ziang ruangah a nung kan ti thei ti si len, a siar ih a thluntu lole a zumtu nunnak ah thleng awknak a thleng si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi hi thil thupi zet si. A nungmi a si ruangah, a nungmi Pathian ih ṭongkam a si ruangah a siartu, a thluntu nunnak ah Bible ih a tiammi hmuahhmuah a thleng ih nun bal zet, nun ṭophnok zet, nun thurhnawm zet pawl kha nun felfai ah, nun thianghlim ah Pathian in a thleng ṭheu a si. Tuihsun ah hin kan zate hin kan si ciah lo hmanah a tam sawn ti cu Bible kan siarnak ruangah a liam ciami kum 10 ih hnakin tui kan nun cu a fai vengveng ko ding tin kan si. Pathian thu sungah kan ciah aw deuh deuh a si le a nungmi Pathian ṭongkam a si ruangah cui Pathian ṭongkam cu in thianfai deuh deuh ih kan nunnak ah tak ṭuan si. Bawmrang hi kan thei ding ih Laitlang ah cun kan thil phurhnak bik a si. Bawmrang in tidai phut tum ta sehla ziang tluk ih kan beih hmanah kan hawhsam ding. Tidai kan thangkhat thei dah lo ding bawmrang. Asinain khai bawmrang kha tidai sung sawn ah kan von hnimpil a si le bang cun a khat ding. Cubangtuk in kanmah rori hi Pathian thu sungah kan ciah aw, Pathian thu sungah kan lut thuk deuh deuh a si len. A ngaingai tin ti le kan hringhrim ṭhatnak in maw thil fate khal hi kan thleng thei lo. A fiang zettu cu tuihsun ah kuak kan von ti men ding. A fawp lotu hrangah cun maw a kuak vek men kan von ti si ko. A fawptu hrangah cun maw ka ti nawn lo ding ti an hlon lo ri man kha pacang ṭha rori an sar sal maw? Cutin ho khawn fawh sal. Thleng awknak timi hi maw minung ih zuamnak ringawt in a theih lo si. Asinain Pathian thu sungah, Pathian thianhlimnak sungah mi a phum a lut deuh deuh a si len. Cui Pathian bawmnak thaw in kan thlah thei lomi pawl hmuahhmuah hi a nungmi Pathian ṭongkam zarah kan thleng a fuh thei, kan thlah thei si. Kan Pathian sunglawi sin seh.